Biblical church ei Ging-Sou jiu-baang naaic, mbuo zuqc baaux nzung ei Ging-Sou, baaux nzung yiem Ging-Sou nyei waac. Mbuo daux gaux mbuo zuqc ei Ging-Sou. Mbuo douc doz mbuo zuqc ei Ging-Sou. Mbuo mbuox mienh mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou. Jiu-baang mienh mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou mbuoqc Tin-Hungh, cingx daaih funx benx ei Ging-Sou jiu-baang fai gorngv Yesu liepc nyei jiu-baang. Yiem Ging-Sou oc, Yesu mienh, Yesu mienh naaic ninh mbuo zoux sic hnangv Ziouv Yesu. Ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, ninh mbuo zuangv Yesu nyei nyungc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh heuc ninh mbuo zoux Yesu nyei mienh fai Giduc mienh. Hnangv ih zanc nor, mv sienx Yesu mienh heuc mbuo zoux Yesu nyei mienh weic zuqc mbuo naaic zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Ninh mbuo gorngv oc, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc naaic mbuo zuangv Yesu. Mienh cingx daaih heuc mbuo zoux Giduc mienh fai Yesu nyei mienh. Ninh mbuo benx Yesu nyei guanh nyei mienh, benx Yesu sai-gorx. Yesu nyei mienh nyei jaax-zinh naaic gengh jaaix yaac gengh jienv gorx, duqv buonc caux Yesu ndaam mengh zoux sienx Yesu mienh. Mv, yaac fih hnangv nyei, yaac duqv buonc caux Yesu siouc kouv, gengh benx buonc mbuo nyei fuqv gorngv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh. Mv gunv gorngv ih jaax oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux fai gorngv bieqc hnyouv dorngc taux Yesu mienh joux waac. Weic zuqc naaiv mbuo se daaih longc ziangh hoc camv nyei hoqc taux mv joux waac nyei eix leiz. Yesu mienh fai gorngv Yesu mienh nyei eix leiz. Yesu nyei mienh mbuo buatc taux ninh mbuo kaux Yesu nyei mienh, ninh mbuo zipv Yesu mienh, ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo mbuoqc Yesu mienh. Ninh mbuo gengh maaih mbiuv gorngv taux gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Mv zeiz nor ih jaax mbuo buatc maaih ziex setv ziex nzangh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Mv baac ninh mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu weic zuqc ninh mbuo maengc naaic mv zeiz doix-diuc dongh Ging-Sou gorngv nyei waac. Sienx Yesu jiu-baang hnangv yie gorngv oc, oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei jiu-baang, weic zuqc Yesu liepc nyei jiu-baang naaic zuqc ei jienv ninh nyei waac. Yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ging-Sou zoux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Se daaih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, jiex daaih mbuo gorngv hoqc taux gorngv Yesu mienh sienx zien leiz, sienx Yesu oc, Yesu se zien leiz. Yesu mienh zaangc ziangh jienv nyei Ziouv, Yesu oc. Liuz mbuo yaac duqv hoqc taux gorngv Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux Yesu mienh buoqc zaangc Ziouv. Yie sienx gorngv mbuo baaux mv deix nzung naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Yesu mienh buoqc zaangc Ziouv, Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih oc, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou. Se gorngv mbuo haih m'zing laic nyei wuov deix oc, m'zing mangc duqv buatc go deix, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh naaic duqv nyei, yie doqc oc, liuz nor mbuo mv zuqc koi aqv. Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Yesu mienh buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo buoqc zaangc Ziouv mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc, Oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yaangh ninh nyei njoux en. Yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc. Yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh. Weic zuqc zuangx fingx yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh. Maaih njang-laangc caux hnaangx-daauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv yaac nzueic haic. O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix ninh njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv, Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz. Ninh yaac oix baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh ndiev oix zuqc njien-youh, ndau aah! Oix zuqc orn-lorqc, koiv caux yiem koiv nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc zoh-zoux nyei mbui. Lingh deic caux yiem lingh ndeic gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc njien-youh a'hneiv. Wuov zanc lomc zaangc nyei yietc zungv ndiangx ziouc njien-youh baaux nzung yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Mbuo mangc duqv nqaengc nyei orqc, buoqc zaangc yiem zaang Ging-Sou. Hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc gaax buoqc zaangc haaix nyungc orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo buoqc zaangc meih. Zien-zien zaangc Ziouv nyei mienh zorqv ganh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor fungx bun Ziouv mv baac maaih maengc nyei nor. Zaangc Diex, yie mbuo zaangc meih. Yie mbuo mv zeiz longc cing-mborqc gueic njiec hnangv, mv baac yie mbuo nyei hnyouv puoqv njiec mbuoqc meih. Yie mbuo zieqv duqv meih. Yie mbuo zipv meih. Yie mbuo muangx meih nyei waac. Tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac bun muangx haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo nyei maengc, yungz ninh mbuo lingh wuonh, haih dorh Ziouv nyei waac daaih zoux dang bun ninh mbuo haih yangh duqv horpc nyei jauv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc jiex jienv mingh, lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv baac Ziouv nyei waac yietc diemv yaac mv jiex, weic zuqc Ziouv yietc liuz yiem, meih gorngv nyei waac yietc liuz yiem. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc longc yie mbuo nyei qangx, longc yie mbuo ziangh hoc, maaih zengc nyei ziangh hoc gengh hoqc taux Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, liuz haih hnamv Ziouv yaac haih ei Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo buoqc zaangc orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo horpc zuqc buoqc zaangc ninh. Yesu mienh orqc, mbuo gapv zunv buoqc zaangc, gapv zunv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo mv gapv zunv buoqc zaangc, ninh mbuo mv gapv zunv juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Baamh gen orqc, ninh mbuo gapv zunv baaux nzung nauc nyitc, cangx heix, mv baac mv zeiz ceng taux dongh ninh mbuo zaangc nyei, mv zeiz ceng taux dongh zeix ninh mbuo wuov dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc, dongh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh sienx Tin-Hungh mienh gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic Tin-Hungh se Tin-Hungh, weic ninh zoux nyei gong, weic ninh heuc sienx ninh nyei mienh zaangc ninh. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo buoqc zaangc ninh, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Buoqc zaangc mv joux waac maaih eix leiz gorngv gueic njiec fai gorngv mbaapv njiec ndau baaix, weic mbuo zieqv duqv, weic Tin-Hungh zic duqv, puix duqv mbuo zaangc ninh, puix duqv mbuo ceng ninh. Eix leiz naaic hnangv nor. Gauh jienv jiex naaic mv zeiz gorngv mbuo gueic njiec hnangv orqc. Maaih qangx maaih ziangh hoc mbuo gueic jienv mbuo cing-mborqc daux gaux nyei. Gauh jienv jiex naaic mv zeiz cing-mborqc gueic njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo mbuoqc ninh, mbuo mbuoqc ninh nyei waac, mbuo mbuoqc ninh nyei za'eix. Buoqc zaangc nyei mienh naaic ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic buoqc zaangc nyei mienh hiuv duqv yaac hnamv yaac ei Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc ninh. Mbuo mv haih sienx ninh. Mbuo yaac mv haih hnamv ninh, mbuo yaac mv haih ei ninh. Weic naaiv jiez gorn mbuo zuqc hiuv duqv ninh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Yesu ninh ganh gorngv orqc, zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic zuqc longc hnyouv caux ei zien leiz zaangc. Yiem Yo^han Sou da'feix zaang 24 yiemc, mbuo mienh nyei waac faan dorngc mingh orqc, gorngv zuqc longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh nor. Mbuo mv haih longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh weic zuqc Singx Lingh naaic se Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Mv baac ei Ging-Sou faan duqv zuqc nor, mbuo zuqc longc hnyouv, maaih hnyouv ei jienv zien leiz zaangc. Corc mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, mbuo hiuv maaih hnyouv mv baac mbuo mv haih zaangc. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mv baac mbuo mv maaih hnyouv, mbuo yaac mv haih zaangc. Baulo ninh gorngv orqc, se zaangc ei zien leiz zaangc naaic zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz zien zaangc hnangv, zien-zien zaangc nor. Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo buatc dongh yietc joux waac gorngv i nzunc naaiv maaih eix leiz gorngv jienv nyei hnangv nor, zien nyei orqc, mbuo zien sienx Yesu nyei, zien-zien sienx Yesu nyei orqc, naaic ganh nyungc nyei. Weic naaiv jienv gorngv hnangv Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc nor, weic zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh aqv, mbuo bun mbuo nyei maengc zinh ndaangc naaic loz-hnoi naaic mbuo zorqv saeng-kuv mingh ziec, gorngv ninh mbuo ziec zaangc Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc orqc, Yesu ziec nzunc dorngx yietc liuz liuz, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc hnangv ziec nyei ga'naaiv nor fungx bun Tin-Hungh. Mv baac benx maaih maengc nyei orqc, mv baac cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, naaiv naaic horpc ninh hnyouv nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic meih mv dorh saeng-kuh waaic orqc. Saeng-kuv butv nyueiz fai butv ziex nyungc baengc fai mv dorh naaic saeng-kuv mingh, meih dorh yaauc jiex wuov nyungc saeng-kuv mingh ziec. Weic naaiv orqc, mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo bun dongh longx jiex Tin-Hungh. Mbuo zaangc Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun zengc njiec naaiv ziangh hoc. Yie maaih zengc jiex ziangh hoc yie bun Tin-Hungh, mv zeiz orqc, bun longx jiex ziangh hoc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv orqc, yiem Laauc Yaangh Sou da'4 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc naaic, mbuo buatc cing nyei orqc, buatc fangx nqaengc gorngv taux gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic yiem Laauc Yaangh Sou nqa'haav hingv orqc, bun mbuo mangc taux nqa'haav hingv hnangv nor. Ninh gorngv, haaix zanc maaih naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ceng taaih laengz zingh zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic wuov dauh, dongh mv deix zungv ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc, wuov deix 24 dauh mienh gox mienh ziouc gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh jienv yiem maanc gouv maanc doic wuov dauh, ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Mbuo buatc mv deix 24 dauh mienh gox gorngv nyei waac njaaux taux mbuo gorngv ninh mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo zieqv duqv Ziouv naaic puix duqv ninh mbuo taaih, puix duqv ninh mbuo ceng, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv zeix ninh mbuo nzuonx, zeix ninh mbuo cuotv daaih, yaac zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, yaac bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, bun ninh mbuo duqv yiem tin-dorngh. Ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei orqc. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang mbuo buatc taux buoqc zaangc orqc, buoqc zaangc nyei eix leiz. Mbuo buatc taux buoqc zaangc nyei gong, buoqc zaangc nyei zingh ginx, buoqc zaangc nyei fongc horc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei zien leiz. Naaiv se orqc, Yesu mienh zien-zien buoqc zaangc nyei nyungc-nyungc, fai gorngv nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo. Yesu nyei mienh naaic benx buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh zoux leiz hnangv zoc. Yesu mienh naaic ninh mbuo buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh taux jiu-baang naaic mbuo goiv zoux, zoux haaix nyungc mbuo baaux nzung, zoux haaix nyungc mbuo daux gaux, zoux haaix nyungc mbuo doqc Ging-Sou, weic zuqc deix zungv naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Zorqv Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux nyei naaic mbuo mv duqv zoux, naaic mv zeiz buoqc zaangc. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix yiem naaiv Singx Nzung Sou orqc, 96 zaang naaiv orqc, mbuo mangc taux caeqv daaih mangc muonc nyei buoqc zaangc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux buoqc zaangc nyei gong. Mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo nyei gong haaix nyungc orqc? Da'yietv jiex nyungc gong, buoqc zaangc nyei gong naaic baaux nzung. Baaux nzung bun Ziouv orqc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Mbuo baaux nzung naaic, mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo baaux nzung orqc. Mbuo baaux nzung bun Ziouv. Lungh ndiev mienh aah, mv zeiz gorngv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh ganh hnangv. Lungh ndiev mienh ih jaax bun taux mbuo naaic sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh orqc, baaux nzung ceng Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yangh ninh nyei njoux en. Mbuo baaux nzung naaic mv zeiz ceng taux mbuo ganh, ceng taux ninh nyei mengh. Jiez gorn mbuo dau taux orqc, weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Haih baaux nzung naaic se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Mouz laanh mienh maaih qiex. Kuh muangx deix mv kuh muangx deix naaic mv jienv orqc. Mouz laanh mienh maaih qiex nyei, mv maaih qiex mbuo mv maaih maengc mi'aqv. Weic naaiv Ndaawitv Hungh gorngv tov Tin-Hungh njoux ninh, weic zuqc se gorngv ninh nzuonx seix ninh mv maaih qiex orqc. Baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo weic haaix nyungc mbuo baaux nzung orqc? Weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo baaux weic ceng, baaux weic caux Ziouv jiu tong, baaux weic benx qangx bun mbuo gorngv mbuox Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo baaux nzung naaic mbuo maaih orn-lorqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zien nyei orqc, mv zeiz laanh laanh mienh haih douc doz, mv zeiz laanh laanh mienh haih dorh nzung. Mv baac mouz laanh mienh haih baaux nzung ceng Ziouv. Mouz laanh mienh. Lungh ndiev mienh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv orqc. Maaih leiz gorngv yietc zungv mienh Zuqc deix mv zuqc deix naaic mv jienv. Jienv naaic mbuo maaih hnyouv oix ceng Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung naaic mbuo maaih orn-lorqc weic mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo baaux cuotv nzuih naaic weic zuqc yiem hnyouv hnangv nor nyei. Zorqv mbuo mv haih daaih naaic mbuo zuqc zuotc nyei. Ih zanc mbuo maaih jaa-sic daaih oc, mbuo haiz yie mbuo baaux nzung naaic yie mbuo mv zeiz hoqc yietc dangh oc, hoqc ziex laaic lauh, hoqc ziex nzuonx nyei, zungv haih baaux dorngc nyei. Hnangv nor naaic mbuo oc, sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh hatc jienv mbuox mbuo oc, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Baaux bun haaix dauh? Mbuo baaux nzung naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo baaux nzung bun Ziouv. Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Yiem naaiv jiu-baang mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, yie mbuo baaux naaic oc, dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo baaux naaic, yie mbuo baaux bun Ziouv. Mv zeiz baaux daaih bun mienh muangx, mienh haiz nyei oc. Mv baac yie mbuo nyei mouz deic naaic baaux bun haaix dauh oc, mbuo ziouc hiuv duqv. Nzunc-nzunc mbuo baaux nzung naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo baaux bun haaix dauh. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Mv zeiz gorngv bun jiu-baang mienh muangx, mv zeiz bun ga'nyiec ganh norm jiu-baang fai maaih camv nyei oc. Ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zoux leiz naaic, yiem jiu-baang ninh mbuo zoux sic naaic, mv zeiz bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Maaih deix ninh mbuo zoux daaih naaic weic bun ninh mbuo jiu-baang duqv njang-laangc. Weic naaiv mbuo buatc mbuo baamh mienh camv yiem mbuo zoux sic naaic, ninh mbuo mv zeiz houc Tin-Hungh, ninh mbuo houc ninh mbuo ganh, houc ninh mbuo zoux nyei sic. M'daaih hnangv mbuo buatc zinh ndaangc mienh camv juangc nyungc waac, ninh mbuo houc ninh mbuo ganh haih gorngv nyungc waac, houc ninh mbuo banh zeic ceix fanh tapv, bun mienh buatc taux ninh mbuo banh zeic, Tin-Hungh se buatc ninh mbuo zoux nyei zuiz, se dingc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo buatc taux mengh nyei Ging-Sou ninh gorngv baaux nzung naaic mbuo baaux bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo muangx nyei mienh. Ih hnoi mbuo baaux nyei nzung naaic, mbuo baaux bun haaix dauh muangx? Mbuo bieqc daaih naaiv naaic, mbuo gorngv, O, yie baaux bun Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv gunv yie baaux dorngc yie mv nyaiv, yie baaux bun Tin-Hungh, yie ceng Tin-Hungh, nyei hnyouv gengh ceng Tin-Hungh. Oix zuqc baaux bun Ziouv, mv zeiz baaux bun mienh. Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung? Mbuo buatc taux weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Weic Tin-Hungh heuc mbuo baaux nzung. Baaux bun haaix dauh? Baaux bun Ziouv. Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung oc? Oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Ging-Sou ninh gorngv mengh gorngv njaaux taux mbuo, dau taux deix waac, baaux haaix nyungc nzung? Oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Tin-Hungh oix mbuo baaux siang-nzung weic zuqc siang eix leiz. Ging-Sou nyei waac oc, Tin-Hungh oix mbuo longc hnyouv baaux, ziepc zuoqv nyei baaux, weic biux mengh mbuo nyei hnamv bun taux Ziouv. Siang-nzung naaic mbuo gorngv siang-nyungc taux Ziouv nyei eix leiz, gorngv siang-nyungc taux Ziouv nyei mengh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo daaih ei jienv naaiv oc, mbuo baaux siang-nzung. Weic zuqc siang-nzung naaic mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih benx siang eix leiz bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx, dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh baaux jiex nyei. Baaux nzung yaac bun mbuo douc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ei Ging-Sou jiu-baang nor, nzung yaac zuqc douc kuv fienx, daux gaux yaac zuqc douc kuv fienx, gorngv Ging-Sou yaac zuqc douc kuv fienx, mbuox mienh yaac zuqc gorngv kuv fienx. Yietc zungv mouz deic hnangv nor, baaux siang-nzung. Hnangv nor mbuo naaic gaax haaix dauh mienh horpc zuqc baaux? Lungh ndiev mienh horpc zuqc baaux, Yesu mienh horpc zuqc baaux. Oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Weic naaiv mbuo bieqc naaiv daaih nor oc, taux baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo nzieqc nzingx nyei oc, buoqc zaangc nyei mienh hnangv nor. Taux baaux nzung ziangh hoc mbuo nzieqc nzingx, mbuo mv muoqv jaa-sic, mbuo mv zoux haaix nyungc, mbuo mangc dingc nzaangc oc. Mienh baaux nzung dorh mbuo, mbuo cuotv qiex, mbuo mv mangc naaiv, mbuo mv mangc wuov, mv zoux naaiv zoux wuov, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv gunv taux ga'nyiec nyei mienh, mv ga'hlen nyei mienh, mbuo gengh mangc dingc baaux bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc naaic hnangv nor nyei. Yesu mienh mbuo zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, zunh yangh ninh nyei njoux en. Baaux nzung oix zuqc ceng Tin-Hungh. Baaux nyei nzung oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo mv haih baaux nzung doix-dekc Ging-Sou, fai gorngv taux ganh nyungc, gorngv taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo maaih camv nyei oc, ninh mbuo gorngv Yesu nzung nor, mv baac naaic mv zeiz gorngv taux Yesu jauv. Gorngv taux ninh mbuo ganh maengc buangh zuqc ziex nyungc sic, ninh mbuo doh ndaanc haic, ninh mbuo kouv haic, ninh mbuo jomc haic, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, m'deix naaic mv zeiz Yesu nzung oc. Yesu nyei nzung naaic zuqc gorngv taux Yesu nyei njang-laangc. Mbuo buatc yaac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev mienh oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung ceng ninh nyei mengh. Mv zeiz baaux nzung ceng taux mbuo ganh nyei mengh, mv zeiz ceng taux mbuo ganh buangh zuqc nyei sic, fai mbuo ganh zoux nyei sic, mv baac ceng taux Tin-Hungh mengh. Ging-Sou naaic sienx Yesu mienh naaic mbuo hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv mv za'bouc, mv maaih haaix nyungc za'bouc, heuc mbuo hnangv nor buoqc zaangc, hnangv nor sienx ninh. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Baamh mienh mv eix hnangv. Mbuo ei fai mv ei hnangv, mv zeiz sienx cou sienx muonc hnangv yie gorngv jiex daaih nor orqc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, buoqc zaangc oix zuqc hnangv nor buoqc zaangc. Buoqc zaangc nyei gong naaic baaux nzung ceng Ziouv. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv mbuo nyei gong, mbuo mangc ganh zaang orqc, Singx Nzung Sou 95 zaang da'yietv mingh taux da'faam ninh hnangv naaiv gorngv, Daaih maah! Daaih maah! Mbuo oix zuqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo oix zuqc njien-youh heuc jienv ceng njoux mbuo nyei la'bieiv. Mbuo oix zuqc daaih yiem ninh nyei nza'hmien dor-ziec ninh, yaac oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv baaux nzung ceng ninh, weic zuqc Ziouv se hlo haic nyei Tin-Hungh, yaac zoux domh hungh diex gauh hlo jiex maanc zienh. Baaux nzung se buoqc zaangc orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux, baaux nzung se buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic maaih ziex nyungc nyei, mv baac baaux nzung se buoqc zaangc. Weic naaic mbuo orqc, weic haaix nyungc baaux? Mbuo dau daaih naaic, baaux bun haaix dauh? Oix zuqc baaux haaix nyungc nzung? Horpc zuqc haaix dauh horpc zuqc baaux? Mbuo dau nzengc mv deix mi'aqv. Jangx jienv baaux nzung se buoqc zaangc. Da'nyeic nyungc, buoqc zaangc nyei zingh ginx. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc orqc, buoqc zaangc nyei zingh ginx yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Mbuo buatc taux Singx Nzung Sou 96 zaang da'faam mingh taux da'luoqc ninh gorngv, Yiem maanc guoqv zunh yangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng. Oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh, weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv. Mv baac Ziouv se zeix lungh, maaih njang-laangc caux hangh daauh yiem ninh nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv yaac nzueic haic. Yie baac baac doqc i nzunc weic bun mbuo buatc cing nyei, buatc mengh nyei gorngv buoqc zaangc nyei zingh ginx naaic haaix nyungc. Buoqc zaangc zingh ginx naaic mbuo zunh yangh Ziouv zoux nyei sic. Mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo gorngv taux Ziouv zoux nyei sic, Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yesu mienh mbuo haih gorngv taux Yesu nyei njoux en, Yesu zoux nyei sic yiem mbuo ganh maengc, Yesu hnangv naaic njoux mbuo. Gorngv taux kuv fienx, gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Tin-Hungh nyei za'eix caux mouz deic yiem naaiv Ging-Sou orqc, mbuo sienx nyei kuv fienx mbuo zuqc zunh yangh taux naaic aqv. Mbuo mv zeiz gorngv mingh taux buoqc zaangc, mbuo douc doz gorngv naaiv gorngv wuov, mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo, mbuo zuqc zunh yangh Ziouv zoux nyei sic. Se gorngv mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc orqc, mbuo mv buatc Yesu gauh nqaengc deix, mv buatc Tin-Hungh gauh nqaengc deix, mv buatc ninh nyei waac gauh nqaengc deix, dongh mbuo nzuonx biauv mingh nor orqc, mbuo mv zeiz daaih buoqc zaangc horpc, fai douc nyei mienh mv douc horpc mbuox taux mbuo. Zunh yangh bun taux sienx Ziouv nyei mienh caux mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng. Zienh naaic mv zic duqv mienh ceng. Baamh mienh mbuo longc buoz waac daaih, longc buoz diu doz daaih, mv gunv gorngv ninh mbuo longc haaix nyungc zoux daaih naaic mv zic duqv mbuo ceng. Kungx zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv zic duqv puix duqv mbuo ceng. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Weic naaiv mbuo daaih naaiv mbuo ceng Tin-Hungh naaic dongh naaic aqv. Zoux haaix nyungc mbuo ceng Tin-Hungh? Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc zuangx fingx nyei zienh naaic ninh mbuo miuc-fangx hnangv. Ninh mbuo zaangc naaic ninh mbuo ganh zeix daaih, ninh mbuo ganh zaangc, ninh mbuo buoz zoux daaih ga'naaiv. Baamh mienh dongh ninh mv sienx zien wuov dauh Tin-Hungh orqc, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac mbuo zaangc zeix lungh zeix ndau daaih wuov dauh Tin-Hungh, zeix mbuo daaih wuov dauh. Zeix nyei mienh zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh naaic, horpc gormx fungc aqv, puix duqv gormx fungc aqv. Zunh yangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, mv zeiz mbuo zoux nyei gong orqc. Weic naaiv mbuo mingh gorngv kuv fienx naaic, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, gorngv taux mienv nyei jauv naaic mv zeiz kuv fienx. Gorngv taux ninh mbuo ganh nyei maengc, gorngv taux ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic mv zeiz kuv fienx. Kuv fienx orqc, zunh yangh taux Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz mbuo zoux nyei gong. Maaih deix mienh gorngv mingh zunh kuv fienx naaic kungx gorngv taux mienv nyei jauv hnangv. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv taux Yesu se dongh haaix dauh. Mv hiuv duqv Yesu orqc, doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc ninh mbuo zuiz, se nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, se duqv yietc liuz nyei maengc. Sau ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zuiz-mienh, ninh mbuo hnangv naaiv haih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh mbuo hnangv naaiv sienx Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh mbuo hnangv naaiv haih heuc. Jangx jienv orqc, mbuo zunh yangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih qangx orqc, yiem haaix ndau baac, haaix zanc mbuo maaih qangx orqc, mbuo zuqc zunh yangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor njoux meih daaih. Tin-Hungh hnangv nor zuoqc meih nzuonx daaih. Ih zanc Tin-Hungh hnangv nor zoux jienv gong yiem meih maengc. Naaic meih gorqv-zeqc maengc, meih haih gorngv naaic zingh ginx mbuox mienh. Mv baac meih doqc Ging-Sou mienh, meih haih gorngv Ging-Sou nyei waac mbuox mienh taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, meih haih gorngv mengh naaic. Mbuo buangh zuqc mienh aeqv, mbuo haih gorngv ziex nyungc nyei oc. Mbuo haih gorngv ziex nyungc gouv, haih gorngv ziex nyungc waac. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv horpc zuqc zoux naaic. Mbuo horpc zuqc gorngv taux dongh zunh yaangh taux Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, zunh yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, gorngv ninh se zien wuov dauh Ziouv, gorngv ninh zoux nyei sic, gorngv ninh njaaux nyei waac, gorngv ninh nyei njang-laangc caux ninh hangh dauh. Douc kuv fienx, zunh kuv fienx se benx buoqc zaangc. Meih maaih qangx mbuox mienh taux Yesu jauv naaic, meih buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc naaic mv zeiz daaih taux naaiv hnangv oc. Buoqc zaangc naaic yiem mbuo baaux nzung. Se gorngv mbuo gapv zunv baaux nzung, mbuo yaac buoqc zaangc. Yiem mbuo ganh gorqv-zeqc maengc, mbuo niouv jienv cie mbuo baaux nzung, mbuo yaac buoqc zaangc. Maaih qangx yiem domh zuangx gorngv mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac buoqc zaangc. Yiem mbuo nyei gorqv-zeqc maengc mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo yaac buoqc zaangc. Buoqc zaangc mv joux waac nyei eix leiz naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, buoqc zaangc nyei fongc horc. Fongc horc naaic bun Ziouv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, buoqc zaangc nyei fongc horc naaic, fongc horc bun Ziouv. Singx Nzung Sou 96 zaang da'7 yiemc taux da'8 ninh gorngv, O maanc fingx mienh aah! Maanc fingx mienh, yietc zungv mienh aah! Sienx Yesu mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv, ceng Tin-Hungh nyei mienh oc. Oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix ninh nyei njang-laangc nyei mbuox. Dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc, yiem laatc gu'nyuoz. Wuov ginv lungh ndiev oc, ninh mbuo maaih dorngx buoqc zaangc nyei dorngx, ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh buoqc zaangc nyei dorngx. Mv baac yiem ginv lungh ndiev oc, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Ninh mbuo daaih gapv zunv nyei naaiv oc, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem naaiv, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc. Maanc fingx mienh fongc horc. Fongc horc se benx buoqc zaangc. Mouz laanh mienh oix zuqc maaih buonc fongc horc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv naaiv oc. Maaih buonc fongc horc. Fongc horc bun Ziouv oc, hnangv naaiv gorngv oc. Ei naaiv mbuo buatc taux yaac oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc taux da'8 ninh gorngv, Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh mienh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix nyei bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv nyei bun meih mbuo, meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo bieqc gaengh, mbuo maaih norm longx nor, maaih norm ndongh yiem jienv naaic nqa'haav nqaang naaic. Haaix dauh bieqc gaengh ninh mbuo oix fongc horc nor, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix ninh mbuo ganh dapv duqv mi'aqv. Zinh ndaangc mv gaengh maaih wuon-baengc wuov, mbuo bun jienv bun jiex ga'hlen oc. Maaih deix mienh nor, yie mv oix fongc horc, mv baac buatc mienh jiex jienv mbuo nza'hmien nor, daaih mv buangv hnyouv fai mv buangv eix, mbuo mv dingc ziangx hnyouv, mienh bun mbuo mv haih fu zoux mbuo bun fai hnangv nor. Mv baac hnangv naaiv nor zoux nor, bun mienh gengh buangv hnyouv buangv eix, mouz laanh oix zuqc ziux ninh ganh hnyouv dingc. Maaih leiz gorngv mbuo oix fongc horc naaiv, yiem biauv mbuo zungv dingc ziangx mi'aqv. O, yie ih hnoi yie fongc horc bun Tin-Hungh mbu'ziex, yie dingc ziangx mi'aqv yiem nyei hnyouv. Mv zeiz taux daaih buatc mienh bun yie bun hnangv, mv zeiz hnangv nor. Yie dingc ziangx yiem nyei hnyouv mi'aqv. Wuov zanc nor mbuo bun naaic mbuo buangv hnyouv nyei, mbuo mv gorqv-fiqv. Maaih leiz orqv, mbuo fongc horc liuz daaih mbuo cuotv mv maengx mingh, mbuo mv gorngv, O, a'jang yie fongc horc 100 liuz, se gorngv yie mv fongc horc nor, yie dorh deix baeqv zungv maaiz duqv ga'naaiv niaa, yie gorqv-fiqv deix nyaanh. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor orqc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi hnyouv nqoi eix. Tin-Hungh a'hneiv zipv nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei naaic, dongh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo fongc horc bun ninh. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc en bun mbuo camv, bun mbuo maaih gaux, zanc-zanc maaih gaux nor. Mv zeiz gorngv maaih dongh mbuo oix nyei, mv zeiz gorngv maaih dongh mbuo mauv nyei, mv baac zanc-zanc maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaic ganh nyungc nyei oc. Sienx Yesu mienh, Tin-Hungh bun mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih camv naaic weic bun mbuo zoux kuv sic. Mv zeiz bun mbuo siou jienv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih orqc, mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc zinh nyaanh naaic ninh nyei. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Liuz mv zeiz bun mbuo siou jienv. Liuz mbuo nzuonx seix mbuo gorngv, maaih dauh mienh ninh gorngv joux waac, yie mbenc jienv njaaux taux naaiv hoc dauh. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh mv oix nzuonx seix biopv jienv wuov zouh gemh. Liuz bun mienh jiex jauv gorngv, Ov, dauh lov butv-zoih mienh. Ninh gorngv ninh mv oix zoux butv-zoih mienh biopv ziouc gemh. Ninh oix gorngv, M'dauh mienh aqv, ninh gengh hnyouv jangv hnyouv ndaauv haic, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, ninh yaac liouc Tin-Hungh fuqv bun taux ganh dauh mienh. Haaix dauh mienh jangx taux dauh mienh nyei maengc, jangx taux ninh liouc nyei fuqv. Mv zeiz gorngv, Ov, daaih naaic butv-zoih mienh naaiv nor, biopv jienv ndau orqc. Ninh maaih nyei orqc, dieh doic mienh zaaux nzengc fai? Mv baac ninh maaih nyei, ninh weic Tin-Hungh. Hnangv naaiv orqc, mbuo mangc, yie maaih dauh janx-doic, yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc orqc, mbuo cuotv ga'nyiec hopv wuom orqc, ndaangc ninh nzuonx seix orqc, yiem norm dorngx ziex norm dorngx nor, hopv wuom nyei dorngx ninh zoux nzengc. Yiem mbuo norm dorngx nor, hopv wuom nyei haaix ndau baac ninh an nzengc. Ninh aav lamh nzuonx seix orqc, ninh liuc leiz ziangx ninh nyei biauv. Hiuv duqv nyei orqc, ninh gorngv ninh nzuonx seix mingh, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh maaih zengc nyei nyaanh 15000 fongc horc bun fioux mienh lunx mienh nyei dorngx daaih, zoux ga'ndiev nzengc nzengc daaih, fioux gu'nyuoz zoux ziex nyungc daaih, ninh tiuv ga'ndiev ndau, tiuv ziex nyungc daaih yiem wuov norm dorngx. Ninh oix hnangv nor bun mienh lunx mienh haih hiuv haiz taux kuv fienx. Ninh haih hnangv nor hnamv taux orqc, ninh gorngv nzuonx seix orqc, ninh mv maaih nyungc dorh mingh, mv baac ninh fungx ndaangc mi'aqv. Nzuonx seix mv maaih nyungc dorh mingh, mv baac ninh fungx mingh ndaangc mi'aqv. Fongc horc weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, dorh fongc horc nyei ga'naaiv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Mbuo fongc horc naaic weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv se mbuo nyei fongc horc nyei mouz deic. Mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yiem mbuo jiu-baang nor, Ging-Sou ninh gorngv orqc, maaih camv bun camv, maaih zoqc bun zoqc. Yiem mbuo zuangx nyei orqc, meih oix zuangx yietc nzong ndeic, sueih binc meih zuangx, meih daaih siou duqv nzong ndeic. Meih oix zuangx biaa nzong ndeic nyei, meih oix siou camv nyei, meih mv gaengh taux tin-dorngh, meih oix siou jienv yiem tin-dorngh, yiem meih siou. Eix ganh nyei hnyouv, nqoi hnyouv nqoi eix. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo mouz laanh mienh haih fongc horc, fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, fongc horc mbuo nyei zingh ginx, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, fongc horc mbuo nyei zorng-zengx, caux fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc nor, mbuo buatc taux mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo haih fongc horc nyei. Mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, zorng-zengx caux zinh nyaanh. Baulo ninh gorngv zaangc Ziouv nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei. Hnangv naaiv se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh nor, mv zeiz ga'naaiv hnangv. Se gorngv ga'naaiv meih zungv haih zorqv bun nor orqc, meih nyei maengc meih gauh fatv haih bun Tin-Hungh. Weic naaiv yie gorngv mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei zingh ginx liuz nor, mbuo maaih nyei zinh nyaanh aeqv, hungh hec bun mbuo fongc horc nyei. Mbuo jangx jienv zinh nyaanh naaiv zeiv hnangv. Hungh jaa lorz zeiv daaih, zorqv setv daaih orqc, aamx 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 an jienv hnangv. Liuz bun taux mbuo orqc, mv baac maaih deix mienh ninh mbuo a'hneiv gorn mv deix zeiv. Ninh mbuo nanv wuonv gorn mv deix zeiv. Ninh mbuo piatv taux Tin-Hungh njaaux taux ninh mbuo nyei buoqc zaangc orqc. Fongc horc se benx buoqc zaangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei nor, weic Yesu ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mbuo fongc horc mbuo nyei hnamv, mbuo nyei nyungc-nyungc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh njoux mbuo. Mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Fongc horc se benx buoqc zaangc. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang orqc, mbuo baaux nzung weic benx buoqc zaangc. Mbuo douc kuv fienx, mbuo mienh taux kuv fienx weic benx buoqc zaangc. Mbuo fongc horc weic benx buoqc zaangc. Liuz da'feix nyungc orqc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc bieqc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo mv zeiz daaih norm dorngx hnangv. Mbuo mv zeiz daaih taux Cross Point hnangv. Mv baac mbuo hnamv jienv mbuo daaih taux norm dorngx mbuo gapv zunv daaih, mv baac mbuo bieqc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc bieqc yiem Ziouv nza'hmien. Singx Nzung Sou 96 zaang da'juov yiemc gorngv, zaangc Ziouv nyei ziangh hoc. Mbuo daaih taux naaiv mbuo zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah, oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Naaiv naaic mbuo buatc taux buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo mienh waac gorngv oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien, sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv gaax oc, oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Mv deix lui-houx naaiv ninh mbuo zuqv yaauc jiex nyei lui-houx. Domh sai mienh oix zuqc zuqv ninh mbuo domh sai mienh nyei lui-houx. Baeqc fingx oix zuqc zuqv dongh ninh mbuo yaauc jiex nyei lui-houx. Mbuo zorng gu'nyuoz, naaiv naaic camv nyei, ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv naaiv oc. Mbuo zorng gu'nyuoz hnyouv. Naaic gauh jienv jiex mbuo zorng ga'nyiec nyei beih zaangc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zorng gu'nyuoz hnangv Ging-Sou gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac nor, m'sieqv dorn ninh mbuo zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv. Hnangv Saalaa nor ninh gorngv oc. Mv baac baamh mienh aeqv, ninh mbuo mangc taux ga'nyiec nyei. Zorng-zuqv naaic mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic ninh mangc mbuo nyei hnyouv ga'nyiec hnangv lorqc. Nor mangc hnyouv gu'nyuoz hnangv, mv baac baamh mienh naaic ninh mbuo mangc ga'nyiec mbuo nyei zorng-zuqv nyei. Hnangv nor nor mbuo zorng-zuqv naaic zuqc taaih Tin-Hungh. Yiem mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, yiem mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc, yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, yiem mbuo muangx doz, yiem mbuo zoux nyei yiem naaiv buoqc zaangc ziangh hoc naaic, mbuo zuqc, Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo zuqc zuqv cing-nzengc lui-houx. Maaih leiz gorngv, mv daaih gorngv mbuo maaih Tin-Hungh cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc, zipv Yesu cing-nzengc maengc, mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mbuo zuqc gamh nziex, maaih gamh nziex taaih Tin-Hungh, mv zeiz gamh nziex sin zinx nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc sin zinx jienv yiem nor, mv baac naaic mv zeiz gorngv mbuo gengh gamh nziex gorngv sin zinx nyungc gamh nziex, mv baac maaih leiz gorngv mbuo zuqc gamh nziex daaih taaih Tin-Hungh. Gamh nziex weic zuqc mbuo yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv cing-nzengc haic. Yiem naaiv Ging-Sou mouz laanh mienh ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mbaapv njiec ndau hnangv ninh mbuo daic mi'aqv nor. I^saa^yaa, Yo^han oc, mbuo buatc taux mouz laanh mienh hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv oc, mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo zaangc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo hnyouv daaih zaangc Tin-Hungh. Ziouv naaic ninh mangc hnyouv oc, Ging-Sou mengh nyei. Ziouv naaic ninh mangc hnyouv, mv baac baamh mienh ninh mbuo mangc ga'nyiec, mbuo zorng-zuqv naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh mbuo mingh zoux gong, mingh zoux ziex nyungc, o, ninh mbuo zorng-zuqv naaic, ninh mbuo mangc gaax haaix setv mienh oc. Haaix setv mienh zuqv haaix nyungc zorng-zuqv. Mv maaih haaix laanh mienh oc, zorng-zuqv daaih ninh mbuo goiv zorng-zuqv daaih pa'li pa'laaix nyei, mv baac gorngv mbuo zaangc cing-nzengc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv cing-nzengc Tin-Hungh nyei. Sorng mbuo buangh Meiv Guoqv hungh nor, norm hoc gorngv Meiv Guoqv hungh daaih buangh mbuo nor, mbuo zuqv yaauc jiex nyei lui-houx, zuqv longx jiex mbuo maaih lui-houx, mbuo gorngv mbuo mingh buangh ninh aqv. Weic zuqc Meiv Guoqv hungh hnangv, mbuo zungv ndongc naaiv oix zuqc zorng. Mv baac oc, mbuo mv zorng mbuo zungv duqv buangh. Mv baac mbuo mingh zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Mv zeiz gorngv maaih nyungc lui-houx mv cing-nzengc, maaih nyungc lui-houx cing-nzengc, mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo zuqc fioux mbuo ganh nyei hnyouv cing-nzengc. Mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zuiz, mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ziouv ninh mangc hnyouv, mv baac baamh mienh mangc ga'nyiec nyei. Mbuo zorng-zuqv yaac jienv nyei mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic. Yiem jien-jieqv deic-bung oc, jiemc nyei deic-bung, liemh mv maaih wuom hopv, mv maaih hnaangx nyanc. Norm baav jien-jieqv deic-bung ninh mbuo zungv zuqc nyanc nie oc. Mv baac ninh mbuo mingh buoqc zaangc ziangh hoc naaic, ninh mbuo ginv duqv yaauc jiex wuov deix lui-houx ninh mbuo maaih, siou jienv mv zuqv oc, mingh taux buoqc zaangc wuov hnoi ninh mbuo zuqv. Mbuo mangc cuotv dauh, mbuo buatc cuotv TV, mbuo buatc hnangv nor nyei. Maaih leiz gorngv zoux cing-nzengc nyei buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc hnangv nor. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc buoqc zaangc Ziouv. Naaiv jienv gorqv, maaih zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh zungv mv muangx mbuo. Maaih zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac, mv muangx mbuo baaux nzung, mv muangx mbuo douc nyei kuv fienx. Hnangv nor nor mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zuiz. Daux gaux se buoqc zaangc. Naaiv eix leiz naaic, caux Ziouv gorngv waac ziouc yiem Ziouv nza'hmien ziouc naaic sin zinx jienv yiem. Zaangc Ziouv ziouc naaic mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Daux gaux se buoqc zaangc, bieqc Ziouv nyei nza'hmien daux gaux naaic oix zuqc zoux cing-nzengc. Zoux mbuo gapv zunv daaih daux gaux ziouc naaic mv zeiz gorngv waac bun mienh oix muangx oc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei, mienh qiemx zuqc mbuo caux jienv ninh mbuo daux gaux naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo haih gorngv waac daaih Tin-Hungh ziouc muangx mbuo daaih dau mbuo daux gaux waac, mv zeiz oc. Mbuo tov Tin-Hungh nyei en nzie ninh mbuo hnangv. Weic zuqc qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, qaqv naaic yiem Yesu Giduc. Ninh nor ninh tengx fai mv tengx naaic yiem ninh ganh, mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei. Mv baac mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz buangh zuqc kouv naanc, mbuo korv-lienh, mbuo caux jienv ninh mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Mbuo daux gaux tov naaic hnangv nor. Mbuo yiem naaiv jiu-baang mbuo hiuv duqv yaac mbuo daux gaux naaic mbuo mv zeiz zunc Tin-Hungh. Mbuo yaac mv zeiz gorngv daaih bun mienh oix muangx gorngv mbuo haih daux gaux daaih mienh muangx gorngv mbuo haih gorngv haic. Zorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo nyei daux gaux nyei zingh nyeic zuqc duqv mi'aqv, hnangv Faa^laa^si nor. Daux gaux se buoqc zaangc Tin-Hungh. Borqv jienv mingh oc, buoqc zaangc nyei zien leiz. Mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc ei zien leiz. Singx Nzung Sou 96 zaang 10 yiemc mingh taux 13 yiemc, yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz. Ninh yaac oix baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh ndiev aah, oix zuqc njien-youh. Ndau aah, oix zuqc orn-lorqc. Koiv aah, mv gunv gorngv ziex nyungc, ndau, koiv, lingh ndeic, ndau, ziex nyungc yietc zungv oc, oix zuqc njien-youh baaux nzung. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, deix zeix daaih ga'naaiv mv haih maaih nyungc haih baaux nzung oc. Ndeic ndau ziex nyungc ga'naaiv zeix daaih ga'naaiv oc. Mv baac mbuo buatc mv deix ga'naaiv oc, ninh mbuo zunh yangh Tin-Hungh njang-laangc eix leiz naaic hnangv nor nyei. Baaux nzung naaiv mv zeiz gorngv kungx cuotv qiex hnangv. Mv baac Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc biux mengh taux ninh buoz-dauh, bun mbuo buatc taux ninh njang-laangc. Corc mbuo mangc taux gu'nguaaic lungh oc, mbuo buatc ninh zeix daaih nyei ziex nyungc, mbuo buatc taux ninh mbuoqc horngh zoux nyei sic. Yiem Ziouv nyei nza'hmien weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev, ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac oix longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Mbuo muangx longx zien leiz wuov joux waac. Ninh longc zien leiz siemv. Zien-zien buoqc zaangc oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei zien leiz. Yie gorngv mbuo mv haih, zorqv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, zorqv mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc mienv ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh ninh mbuo daaih hnangv nor zoux, weic zuqc naaic ninh mbuo daaih mv maaih haaix nyungc yienc. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv heuc zoux mienv, ih zanc gorngv zoux leiz-baaix. Ninh mv zeiz gorngv zien-zien zaangc Tin-Hungh, ei jienv zien wuov dauh Tin-Hungh zaangc. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv joux waac naaiv gengh jienv gorngv, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zaangc mienv ziangh hoc, ninh mbuo zunc mienv. Meih oix nongc dungz, oix nyanc jai, oix nyanc ngongh, tengx yie zoux naaiv. Nor deix hnoi naaiv yie duqv deix naaiv nor, yie gengh bun ngongh, bun dungz, bun jai meih. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ziouv aac, se gorngv meih ceix fuqv bun naaiv, bun naaiv, bun naaiv yie nor, yie mingh tengx meih zoux naaiv, zoux naaiv, zoux naaiv aqv. Mv gunv haaix nyungc baac ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo mv zeiz zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh puix duqv ninh mbuo zaangc. Zien-zien buoqc zaangc naaic oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor haih zaangc dongh mbuo mv bieqc hnyouv nyei oc. Weic naaiv, se gorngv mbuo gengh oix zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh nor, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo mv haih zaangc Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih hiuv duqv Ziouv haih hnangv haaix nor haih zaangc ninh, weic zuqc ninh gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac hnangv Singx Nzung Sou 96 zaang njaaux dongh mbuo gorngv hnangv haaix nor zaangc ninh. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo baaux nzung se benx buoqc zaangc. Mingh douc kuv fienx naaiv benx buoqc zaangc. Mbuo fongc horc benx buoqc zaangc. Mbuo daux gaux benx buoqc zaangc. Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, Yesu ganh gorngv jienv, zien-zien zaangc Tin-Hungh mienh naaic zuqc longc hnyouv yaac hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou, liuz mbuo maaih hnyouv daaih mbuo se haih zaangc ninh. Mv zeiz nor mbuo mv haih zaangc. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo gorngv sienx Yesu mienh nor, mbuo gorngv maaih mienh gorngv, yie mbuo oix sienx Yesu lorqc, mv baac yie mbuo mv oix mingh zoux leiz. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh mbuo sienx Yesu daaih nor, ninh mbuo mv zeiz sienx duqv Ging-Sou dauh Yesu, ninh mbuo mv haih buoqc zaangc Ging-Sou dauh Yesu, mv baac ninh mbuo haih mingh zoux leiz nyei. Ninh mbuo mingh zoux leiz yietc hnoi liuz, juqv hnoi ei ninh mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei ninh mbuo za'eix ziangh. Maaih deix zoux leiz yietc hnoi mv baac m'hnoi ninh mbuo zungv mv ei Tin-Hungh. Naaic ninh mbuo gengh mingh zoux leiz-baaix naaic hnangv nor. Mv baac zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh zuqc longc hnyouv caux ei zien leiz zaangc. Zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc ei Ging-Sou zaangc. Yesu nyei mienh oix zuqc ei zien leiz zaangc Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih goiv hnamv cuotv daaih zoux haaix nyungc nyei. Ging-Sou gorngv nzuonx seix mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo ei jienv naaic zoux. Ging-Sou gorngv cuotv seix daaih mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv haih goiv jaa mbuo nyei leiz-fingx, jaa mbuo nyei eix leiz daaih bieqc Ging-Sou. Ging-Sou mv maaih nyei mbuo mv haih jaa daaih zoux, weic zuqc mbuo mienh nyei fingx hnangv nor zoux nyei. Mbuo mienh nyei fingx oc hnangv, yiem cuotv seix taux nzuonx seix mbuo zoux ziex nyungc leiz-fingx. Ninh ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mbuo gorngv mbuo yaac hnangv nor zoux. Naaic mv zeiz Ging-Sou oc, mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Ging-Sou dauh Yesu naaic mbuo buatc taux mengh nyei, zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc ei Ging-Sou zaangc, weic zuqc Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh mbuox mbuo hnangv nor zaangc. Yesu nyei mienh ei jienv zien leiz zaangc Yesu, zaangc ninh. Weic naaiv oc, ei Ging-Sou nyei jiu-baang, hnangv yie gorngv nor, ei Ging-Sou nyei jiu-baang dongh Yesu liepc nyei jiu-baang nor, ei Ging-Sou gorngv nor, ei Ging-Sou jiu-baang liepc, Yesu liepc jiu-baang naaic, oix zuqc ei Ging-Sou, ei Ziouv nyei waac baaux nzung. Weic naaiv mbuo yienc dauh mbuo baaux nzung, mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac baaux cuotv daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc gorngv Ging-Sou nyei waac. Baulo daux gaux ninh gorngv Ging-Sou nyei waac. Ninh mv zeiz gorngv gorngv ninh ganh oix oc, ninh ganh maaih sic, ninh ganh maaih ziex nyungc, mv baac ninh mv zeiz gorngv gorngv tov naaiv tov wuov, ninh tov bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Daux gaux yaac zuqc ei Ging-Sou, douc kuv fienx zuqc ei Ziouv nyei waac, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mbuo zuqc ei Ging-Sou. Mouz laanh jiem jiu-baang mienh, mv gunv gorngv dorh jiu-baang nyei bou fai jiu-baang mienh, yietc zungv oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac. Naaiv se daaih funx gorngv jiu-baang, Yesu liepc nyei jiu-baang. Mv zeiz nor mbuo buatc yiem Laauc Yaangh Sou maaih siec setv siec nzangc jiu-baang. Maaih deix funx gorngv ninh mbuo benx jiu-baang, Yesu gorngv naaic daic nyei jiu-baang. Yesu gorngv naaic jaav leiz jiu-baang. Yesu gorngv naaic un-un, mv jorm yaac mv namx. Yie oix liev cuotv daaih zoux yie gamh nziev haic nyei jiu-baang. Mbuo mv oix hnangv nor. Mbuo mv oix gorngv mbuo benx jiu-baang dongh Yesu hnangv nor gorngv taux mbuo. Mbuo mv oix gorngv Yesu gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh yiem maanc guoqv oix zuqc gorngv Ziouv zoux hungh. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Yesu zoux ninh mbuo hungh. Yesu zoux ninh mbuo Ziouv oc. Mv yiem Ging-Sou naaiv jienv gorngv bun mbuo weic zuqc maaih mienh camv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac Yesu mv zeiz zoux ninh mbuo Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo mv mbuoqc Yesu gunv ninh mbuo nyei maengc, mv mbuoqc Ging-Sou nyei waac gunv ninh mbuo maengc. Naaiv oc, mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaih domh nzaeng. Yie mbuo mingh hoqc Ging-Sou wuov dauh janx ninh njaaux taux mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Meih mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv naaic, Yesu mv zeiz zoux meih Ziouv. Ninh njaaux taux naaic hnangv nor, ei Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc. Maaih deix mienh ninh mv oix naaic, ninh gorngv, Yie sienx Yesu lorqc, yie mienh dorh yie gorngv liuz deix waac, yie gan jienv mienh gorngv liuz aqv. Mv baac yie ziangh nyei maengc daaih ei yie ganh ziangh, yie guei baamh gen, yie zunc baamh gen, yie daaih baamz jienv zuiz mingh. Mv baac yie sienx Yesu nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei. Ninh njaaux Ging-Sou daaih ninh gorngv naaic meih nduov meih ganh, zien leiz mv yiem naaic. Weic zuqc ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor zoux. Haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Yo^han Sou hnangv nor gorngv. Njaaux taux naaic orqc, liuz nor dongh ninh mbuo oix sienx dongh guei baamh gen, oix sienx dongh ei ninh mbuo ganh deix, ninh mbuo nzorng ga'naaiv mv fungc aqv. Liuz ninh fiev cuotv yietc buonv sou daaih orqc, liuz bun ninh porv mengh nzengc yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo zuqc mbuoqc Yesu nyei mienh. Weic zuqc Yesu nyei waac ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh gorngv ninh mbuo lungh ndiev mienh, yietc zungv mienh, ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv Yesu zoux Hungh, Yesu zoux Ziouv, gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc mbuoqc orqc, mbuo zuqc mbuoqc, mbuo zuqc buoqc zaangc Ziouv yiem zien leiz. Mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mbuox mienh taux Ziouv, mbuo mienh orqc, taux Ziouv naaic gorngv Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mbuox gorngv ninh oix baengh fim nyei siemv baamh mienh, yaac oix longc zien leiz siemv maanc fingx. Yie haiz maaih deix mienh orqc, ninh mbuo nzuonx seix yie gorngv taux kuv fienx orqc, gorngv taux baamh mienh zoux haaix nyungc zuqc daic, weic zuiz baamh mienh zuqc daic. Daic liuz ninh mbuo mingh haaix orqc, mingh i norm dorngx mingh tin-dorngh caux deic nyuoqc. Liuz mbuo haaix nor mingh tin-dorngh, haaix nor mingh deic nyuoqc. Yie haaix nor porv mengh yiem mienh nzuonx seix. Haaix dauh nzuonx seix yie maaih qangx yie gorngv Ging-Sou waac yie daaih hnangv nor gorngv orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo haiz taux naaic ninh mv buangv hnyouv, ninh mbuo gorngv, O, mienh nzuonx seix mv baac gorngv taux deic nyuoqc jauv. Ging-Sou ninh gorngv buoqc zaangc nyei zien leiz. Buoqc zaangc nyei zien leiz naaic, oix zuqc mbuox mienh gorngv Tin-Hungh oix baengh fim nyei siemv baamh gen. Ninh oix longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn zungv zuqc dingc jienv zuiz. Yesu gorngv naaic mbuox mbuo, Yesu gorngv nyei waac mbuox mbuo, ninh hnamv gorx mbuo mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc. Oix yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh, mv baac maaih mienh orqc, ninh mv haiz taux ninh mbuo hnangv naaiv sienx. Hnangv nor mbuo maaih qangx mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taaih ei zien leiz buoqc zaangc. Mbuo buoqc zaangc nor mbuo zuqc ei zien leiz orqc. Mbuo mv haih gorngv mingh taux zoux ziex nyungc. Mbuo mangc orqc, yiem mbuo jiu-baang nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic nzunc fih hnangv nyei. Mv gunv mienh nzuonx seix fai, mv gunv gorngv mbuo daaih buoqc zaangc fai, weic zuqc mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mv zeiz nor mbuo mingh taux mangc mienh nzuonx seix, 10 dauh mienh nzuonx seix, mv baac zoux 10 nyungc sic. Weic zuqc ninh mv ei Ging-Sou, yietc dauh zoux nyungc, yietc dauh zoux nyungc. Ninh mbuo buoqc zaangc mbuo buatc yietc nzunc zoux naaiv, yietc nzunc zoux wuov. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh orqc, buoqc zaangc oix zuqc ei zien leiz. Maaih leiz gorngv Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv heuc mbuo zoux fai? Mbuo zoux hiuv baaux nzung weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo baaux nzung. Mbuo zoux hiuv daux gaux, Ging-Sou heuc mbuo daux gaux. Mbuo douc kuv fienx, Ging-Sou heuc mbuo douc kuv fienx. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, mbuo buatc mengh nyei yiem Ging-Sou. Ging-Sou gorngv Yesu mienh benx buoqc zaangc nyei mienh, buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Buoqc zaangc yiem Singx Nzung Sou 96 zaang naaic mengh nyei gorngv buoqc zaangc se baaux siang-nzung bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc se gorngv mengh ninh nyei njang-laangc douc caux zunh ninh nyei kuv fienx. Buoqc zaangc se fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, zorng-zengx, ziangh hoc caux zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc se yiem Ziouv nyei nza'hmien caux ninh nyei gorngv daux gaux. Yiem Ziouv nza'hmien zuqv cing-nzengc lui-houx. Maaih leiz gorngv yiem Ziouv nza'hmien nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv maaih maaih zuiz nqaeqv jienv, Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung, mv zeiz gorngv m'zing maengh mangc mv buatc, ninh maiv muangx meih daux gaux nyei waac, weic zuiz maaih zuiz nqaeqv jienv. Weic naaiv oc, buoqc zaangc se weic mbuo hiuv, mbuo hnamv, mbuo ei Ziouv nyei zien leiz. Mbuo buoqc zaangc ei jienv zien leiz. Yesu nyei mienh, mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Mbuo mv zeiz zoux leiz oc, mbuo buoqc zaangc. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se puix duqv mbuo ceng liuz mbuo buoqc zaangc ninh. Mbuo maaih ziex laanh mienh mbuo taux naaiv daaih mbuo haiz guenx nyei oc, haiz camv nyei. Mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh. Hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang oc, daaih buoqc zaangc Ziouv, fu-sux Ziouv. Singx Nzung Sou 100 zaang hnangv naaiv gorngv oc, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv aqv. Fu-sux oix zuqc a'hneiv nyei, daaih taux ninh nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Mbuo doqc Singx Nzung Sou naaic buangv nzengc oc. Oix zuqc daaih buoqc zaangc Ziouv, daaih fu-sux Ziouv. Sienx Yesu mienh benx zaangc Ziouv nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh cuotv liuz maaih haaix nyungc sic fai naaic, mbuo zuqc benx buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo mingh zoux leiz lauh lauh mingh nzunc, lauh lauh mingh nzunc, mv zeiz oc. Mbuo zungv mangc mv duqv gapv zunv, mv baac yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc haaix hnoi mv haih duqv qangx buoqc zaangc. Hnangv nor mbuo maaih nor, norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo zungv buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc nyei mienh oix zuqc maaih a'hneiv njien-youh nyei. Mbuo daaih taux naaiv nor, mv gunv maaih haaix nyungc nyauv jienv mbuo, zorv jienv mbuo, hoic jienv mbuo, mbuo oix zuqc maaih ceng caux maaih daux gaux nyei hnyouv, maaih orn-lorqc nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc laengz buoqc zaangc, laengz fu-sux Tin-Hungh hnangv Singx Nzung Sou 103 ninh hnangv gorngv. Singx Nzung Sou 103 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Ninh se dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo se ninh nyei ba'gi yungh yiem ninh miev-ciangv. Zaangc Ziouv mienh zuqc hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh. Se gorngv mbuo gengh buatc Tin-Hungh hnangv mbuo horpc zuqc buangh nor, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei. Zinh ndaangc maaih mienh zaangc zienh gamh nziex gorngv mv fungc oc. Maaih mienh gamh nziex gorngv janx-daic, maaih mienh gamh nziex gorngv mienv. Mv deix zungv zeix daaih ga'naaiv oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh nor, mbuo mbaapv njiec ninh nza'hmien, mbuo gamh nziex gorngv ninh. Weic zuqc Yesu gorngv, mv dungx gamh nziex bun mienh haih hoic meih maengc, haih zoux ziex nyungc. Mv baac bun mbuo zuqc gamh nziex, gamh nziex dongh haih bun mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, mbuoqc ninh, muangx ninh. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou se haih buoqc zaangc. Buoqc zaangc nyei mienh oc, mbuo gengh zuqc nyiemc buoqc zaangc, oix zuqc fu-sux ninh. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 100 zaang wuov da'feix taux da'hmz ninh gorngv, oix zuqc dorh ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc gu'nyuoz. Mbuo haih daaih taux naaiv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo dorh jienv ziec, dorh ziec jienv, mbuo mienh waac gorngv dorh ziec jienv bieqc nor. Maaih leiz gorngv nor mbuo jiez sin daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo haih jiez sin. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo haih nyie daaih, mbuo haih tauv qiex. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo haih gorngv deix waac. Nzunc baav nor mbuo mv jangx taux mbuo laaic duqv hnangv nor, yie gorngv mbuox mbuo oc, ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Mbuo haih dongz haih mv dongz naaic maaih nduqc diemv nziaamv zaeqv daaih mv horpc hnangv. Zorqv nziaamv mingh mbuo nyei hnyouv mingh mv horpc, maaih nor ndunh zaeqv zuqc mv dien mbuo nyei hnyouv nor, ziangh sin bun mbuo mv haih dongz mi'aqv. Mbuo haih gorngv waac mv haih gorngv waac naaic maaih nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Mv dien nziaamv zaeqv zuqc mbuo nqorngv-famv hnangv. So mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo daaih taux naaiv mbuo haih baaux nzung naaic mv duqv zueiz jienv mv gorngv nyungc waac, mienh baaux mbuo zuqc gan jienv baaux. Oix zuqc dorh ziec jienv bieqc singx dinc, ceng jienv Tin-Hungh bieqc gu'nyuoz nor. Naaiv yiem gengh lungh ndiev naaic ninh mbuo bieqc gaengh ninh mbuo zungv ceng jienv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo mv zeiz gorngv, o, bieqc gaengh hnamv jienv haaix nyungc fai nzuonx jienv aav daaih nzuonx biauv mingh zoux haaix nyungc zorc. Ninh mbuo bieqc naaiv gaengh ninh mbuo dingh jienv cie ninh mbuo zungv hnamv jienv ceng Tin-Hungh aqv. Eix leiz nor, maaih laengz zingh nyei hnyouv, maaih ceng baaix nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, zien buoqc zaangc hnangv nor. Yesu mienh benx buoqc zaangc nyei mienh. Yesu mienh buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo daux gaux nyei, yiem Ziouv gorngv nyei waac, yiem dongh mbuo muangx haiz kuv fienx nyei, yiem mbuo ei kuv fienx nyei. Mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc nyei fai gorngv buoqc zaangc nyei eix leiz naaiv haaix nyungc? Naaiv mv zeiz mbuo zoux leiz. Naaiv naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem naaiv baamh gen mbuo mv hoqc duqv buoqc zaangc nor, taux tin-dorngh Maanc gouv maanc doic, yietc liuz yietc seix, ziangh hnoi ziangh muonz buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc nyei oc, 24 laanh mienh wuov, gueic njiec baaix tutv njiec ninh mbuo nyei zingh nyeic, ninh mbuo maaih nyei, yiem Ziouv nza'hmien ceng taaih Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, weic Yesu zoux nyei gong, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mbuo ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Yiem naaiv baamh gen hoqc duqv ceng taux tin-dorngh mbuo ceng jienv mingh. Naaiv jienv gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo ceng meih, ceng meih nyei mengh, ceng meih nyei njang-laangc, ceng meih weic zuqc meih zeix nyungc-nyungc daaih, ceng meih weic zuqc meih zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv gorngv ceng, yie mbuo nzuih gorngv ceng, mv baac mv gaux, bun yie mbuo nyei hnyouv nzunc-nzunc mbokc nyei. Nzunc-nzunc yie mbuo nyei hnyouv haih mbokc nyei, biux mengh gorngv yie mbuo ceng meih, biux mengh gorngv yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo haiz taux yie mbuo nyei hnyouv mbokc naaic, biux mengh gorngv Ziouv corc nzie jienv yie mbuo maaih maengc nyei. Mv daan meih zeix yie mbuo longc nie, longc nie nanv daaih, nie zaangc nanv yie mbuo daaih, biomv qiex bieqc yie mbuo, bun yie mbuo maaih lingh wuonh, bun yie mbuo maaih qiex daaih, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih, haih zipv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, haih zaangc meih, benx longx jiex nyei fuqv, longx jiex nyei en, longx jiex nyei bun taux yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mingh 100 hnyangx, yiem naaiv mingh 1000 hnyangx, mv gunv ndongc haaix lauh, yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo zoux nyei, yie mbuo maaih nyei, yie mbuo haih gorngv nyei, mv maaih nyungc eix leiz jiex nzengc. Hnangv zinh ndaangc ziex doic mienh daaih ndaangc yie mbuo nor. Mv baac dongh ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou buatc mengh nyei, dongh ninh mbuo hnangv nor zoux weic Ziouv nyei, yietc liuz yiem. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mv baac yie mbuo hnangv nor longc diuh maengc weic Ziouv yietc liuz yiem. Weic naaiv yie mbuo maaih zengc nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh, weic yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo zaangc Ziouv nyei mienh. Zaangc Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Bun yie mbuo, Zaangc Diex, baaux nzung zaangc meih, baaux nzung bun meih yiem yie mbuo hnyouv. Bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih caux meih gorngv waac daux gaux caux meih, mv zeiz caux mienh, mv zeiz bun mienh muangx. Bun yie mbuo muangx doz zueiz jienv naaiv hnangv meih nyei waac gorngv, haaix dauh maaih m'normh koi m'normh daaih muangx meih nyei waac. Bun yie mbuo koi yie mbuo m'normh daaih muangx meih doz, koi yie mbuo hnyouv daaih zipv meih doz, koi yie mbuo hnyouv daaih ei jienv meih doz, weic yie mbuo buoqc zaangc meih. Ziouv aac, meih ceix fuqv bun yie mbuo camv gorx, dorh yie mbuo taux norm deic-bung daaih, bun yie mbuo maaih nyungc-nyungc gaux longc, bun yie mbuo mv caa haaix nyungc. Weic naaiv Ziouv bun yie mbuo goux nyei nyungc-nyungc, bun yie mbuo haih goux duqv horpc, bun yie mbuo bieqc Ziouv nyei singx dinc, fongc horc dongh yie mbuo maaih nyei, fongc horc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei zingh ginx, yie mbuo nyei zorng-zengx, caux yie mbuo nyei zinh nyaanh bun meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc mienh dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, yie mbuo yaac douc Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh. Bun yie mbuo buangh mienh naaic mv zeiz za'bouc buangh, weic zuqc Ziouv ken ninh mbuo daaih buangh yie mbuo, ken yie mbuo mingh buangh ninh mbuo, dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo. Mv dungx gorngv pa'li pa'laaix, mv dungx gorngv naaiv gorngv wuov, mv baac gorngv zien leiz, gorngv maaih gorn-buonv nyei doz, bun haiz nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei gorn-buonv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.